jemand hat bestätigt, wir leben in Rebellenzeiten. Alguien dijo, vivimos en tiempos rebeldes. Einige haben vielleicht die Zeiten von den 60er Jahren ein bisschen miterlebt oder mindestens wie ich davon gehört oder gelesen. Algunos quizás vivieron los tiempos de los años 60 o quizás oyeron de ello, como yo, o leyeron acerca de esos tiempos. Und seitdem gibt es eine starke Bewegung in dieser Welt, die sozusagen den Willen des Einzelnen irgendwie durchsetzen möchte. Y desde entonces hay como un movimiento en este mundo que quiere imponer, por así decirlo, el deseo del individuo. Und natürlich da kommen Folgen, wie zum Beispiel dieses Satz, der vielleicht wir mehr und mehr in den Medien hören, y ahí vienen ideas como esta oración que oímos cada vez más en los medios, mein Körper, meine Entscheidung, mi cuerpo, mi decisión. Ja, und man merkt auch einige Folgen in unserer Gesellschaft durch diese Bewegungen, die wir kennen. Y también uno reconoce las consecuencias en nuestra sociedad de esos movimientos de los cuales escuchamos. Möge den Herrn uns offenen Herzen immer schenken für sein Wort, que el Señor nos dé siempre un corazón abierto para su palabra und dass wir auch fest daran glauben können, was der Herr uns in sein Wort zu sagen hat. Y que también podamos creer firmemente en lo que el Señor nos dice a través de su palabra. Weil genau so ein Text wie dieses, das wir heute lesen in Römerbrief 13, 1-7, porque exactamente un texto como este que vamos a leer hoy en Romanos 13, del 1 al 7, klingt für die Menschen wie altmodisch. Suena para la gente como pasado de moda. Und da fängt unser Text mit der Grundidee in diesen Gedanken, y ahí comienza nuestro texto con la idea central de este pensamiento. Jede Seele unterwerfe sich den Übergeordneten, in Klammern hier staatlichen Mächten. Denn es ist keine staatliche Macht außer von Gott und die Bestände sind von Gott verordnet. Sométase toda persona a las autoridades superiores, comienza este texto, porque no hay autoridades sino de parte de Dios, y las que hay por Dios han sido establecidas. Denk an den Begriff Zivilcourage. Piensen en este concepto del coraje civil, bürgerliche Mut, so übersetzt, traducido como valentía ciudadana. Zivilcourage, wenn du zum Beispiel in den Medien suchst, was ist das? Si buscas en los medios qué es coraje civil, ves tú Heldentaten finden. Vas a encontrar actos heroicos. Menschen, die zum Beispiel in einem Unfallort bereit sind, erste Hilfe zu leisten und die weiteren Schritte zu machen. Personas, por ejemplo, que en un lugar de un accidente están dispuestas a dar primeros auxilios y guiar los siguientes pasos. Oder ein Mann rettet ein Kind aus einem Fenster. Im 8. Stock habe ich vor einigen Monaten in Frankreich so einen Fall gehört. O un hombre salva a una niña de un 8º nivel desde una ventana que colgaba ahí. Escuché un caso así hace unos meses en Francia.
Zivilcourage, Courage civil, valentía civil, bürgerlicher Mut. Aber was wäre, wenn wir unser Zivilcourage genau durch Gehorsam zeigen können? Pero ¿qué sería si pudiésemos mostrar nuestro coraje civil exactamente a través de la obediencia, indem wir uns an die Regeln halten, en que nosotros nos sujetemos a las reglas? Wir haben gerade eine Zeit erlebt, 2 Jahre lang, wo so viele Regeln zu achten waren. Acabamos de vivir un tiempo por 2 años donde había muchas reglas que observar. Manchmal wusste man nicht genau, welche Regeln man folgen sollte. A veces uno ni siquiera sabía cuáles reglas se debían seguir. Einige Bürger waren schon oder hatten davon schon genug gehabt. Algunos ciudadanos pensaron, ya tengo suficiente de eso. Einige sind sogar ausgewandert. Algunos incluso se fueron del país. Habe zum Beispiel von deutschen Leuten, die nach Paraguay ausgewandert sind, gehört. Escuché, por ejemplo, de gente de Alemania que se mudó a Paraguay. Mit der Hoffnung, da werden sie nicht so viele Regeln bekommen. Con la esperanza, ahí no van a recibir muchas reglas. Hatte sogar jemand kennengelernt, ich werde das Land nicht sagen, incluso conocí a alguien, no voy a decir de qué país era, aber diese Person hat gedacht, ich gehe nach meinem Land, zurück nach meinem Land, weil so viele Regeln sind mir so viel. Esa persona dijo, me voy a mi país porque tantas reglas ya no puedo más. Und die ist ausgewandert, tatsächlich, y se fue, de hecho. Ein Jahr später kam sie wieder zurück. Un año después, esa persona regresó. Dann fragte ich sie y le pregunté, was ist los? Was ist passiert? ¿Qué pasó? Le pregunté. Ja, in meinem Land hatten wir auch die gleichen Regeln. Ja. También en mi país nos empezaron a poner las mismas reglas, me dijo. Wie schwierig ist, wenn wir so einen Text lesen, wo von dem Wort des Herrn verlangt wird, dass wir unsere Menschen in der Regierung gehorsam sein sollen. Qué difícil es cuando leemos un texto aquí de que debemos ser obedientes a la gente que está en el gobierno. Und besonders wenn wir in einer Zeit leben, wo die Medien uns zeigen die Schwachheiten von diesen Menschen. Y especialmente donde vivimos en una situación donde los medios nos muestran las debilidades de estas personas. Und sofort denken wir ganz logisch y de inmediato pensamos así muy lógicamente, ich werde mich solchen Menschen nicht unterwerfen. Yo no me voy a someter a semejantes personas. Denk an Paulus, die diesen Brief an die Bürger in Rom schreibt. Piensen en Pablo, que le está escribiendo esta carta a los ciudadanos en Roma. Das war die Hauptstadt von diesem römischen Reich. Esta era la capital del Imperio Romano. Da hatten schon mit einigen Cäsars zu tun gehabt, die Leute in Roma. Allí la gente en Roma ya habían tenido unos Césares nada fáciles, wie ein Calígula zum Beispiel. Como un Calígula, por ejemplo. Menschen, die seine Grausamkeit gezeigt haben in diesem Reich. Personas que mostraron su maldad en estos reinos. In der Zeit, als Paulus dieses Brief geschrieben hat, da war der Nero, der Kaiser des Römischen Reichs. En el tiempo en que Pablo escribe esta carta, era Nerón, el emperador del Imperio Romano. Aber bis diese Zeit hat sich der Nerón oder der Nero ziemlich sich gut verhalten, soweit die Menschen wussten. Pero hasta este tiempo Nerón se había comportado bastante bien, hasta donde la gente sabía. Aber Nero hat
nach Berichten von Recherchen, pero este Nerón, según algunas investigaciones, hat seine eigene Mutter ermordet. Mató a su propia mujer, a su propia madre, weil gedacht hat, meine Mutter kann mein Königreich von mir wegnehmen, porque él pensó, mi madre me puede quitar el reino. Und das war auch leider üblich für solche Kaiser in dem römischen Reich, y eso era normal, lamentablemente, en ese tiempo del Imperio Romano, dass die Kaiser Menschen um sich herum getötet haben, die eine Gefahr für ihnen waren. Y eso era lamentablemente normal, que los césares mataban, los emperadores mataban a gente que estaba cerca a ellos porque representaban un peligro para ellos. Das war kein einfaches Brief für die Geschwister in Rom. Esa no era una carta muy fácil para los hermanos en Roma. Aber wie gesagt, Nero war am Anfang seines Reichs sozusagen oder seiner Regierung, pero Nerón estaba empezando su gobierno. Aber es ist auch zu bewundern, dass die Geschwister so einen Brief nicht verbrennen haben, Jahre später, als sie sogar verfolgt wurden. Sogar vor dem Nero, der die Stadt Rom verbrannt hat und die Christen den Schuld gegeben hat. Incluso este mismo Nerón persiguió a la iglesia, habiendo quemado la ciudad y echándole la culpa a los cristianos. Aber später kam ein heftiges Verfolgung für die Christen in Rom. Pero más tarde incluso vino una persecución más fuerte para los cristianos en Roma. Und diese Geschwister haben diesen Schreiben von Paulus bewahrt. Y estos cristianos guardaron esta carta del apóstol Pablo. Und nicht nur das. Wir haben dieses Brief bis heutzutage, 2000 Jahre später, auch bekommen. Y no solo eso, sino que nosotros hemos recibido esta carta muchos años después. Die Grundlage von der staatlichen Macht sind folgendes. Erstens, sie sind von Gott verordnet. Las bases del poder público son las siguientes. En primer lugar, ellas están establecidas por Dios. Das lesen wir in Vers 1 und 2. Eso hemos leído en los versos 1 y 2. Vers 2, en el verso 2. Wer sich daher der staatlichen Macht widersteht der Anordnung Gottes. Die aber widerstehen, werden ein Urteil empfangen. De modo que quien se opone a la autoridad, a lo establecido por Dios, resiste, y los que resisten acarrean condenación para sí mismos. Luther hatte eine sehr interessante Auslegung von diesem Text gehabt. Lutero tenía una interpretación muy interesante de este texto. Hat uns Menschen vergleicht mit Tieren, wenn wir ohne Gesetze leben sollten. Él nos comparó a nosotros los seres humanos como animales si no hubiésemos vivido bajo leyes. Aber genau durch Gesetze und politische Mächte können wir eine bestimmte Ordnung in der Gesellschaft haben. Pero justamente a través de leyes y gente en el gobierno podemos nosotros tener un determinado orden en la sociedad. Sonst wäre das Gesetz der Stärke, si no fuese siempre la ley del más fuerte, genauso wie die Tiere, justamente como los animalitos. Und das ist nämlich eine soziologische Theorie, dass die Gesellschaft so funktioniert. Por cierto, esa es una teoría social, que la sociedad así funciona. Diese Theorie kam später nach dem Leben von Luther. Esa teoría vino después de la vida de Lutero. Aber hat schon daran gedacht, wie wäre es, wenn wir Menschen ohne Gesetz leben. Pero él pensó en eso, ¿cómo sería la sociedad si viviésemos sin leyes? Gott hat eine Ordnung
Geschenk. El Señor puso un orden, eine soziale Ordnung. Es ist keine Macht außer von Gott. No hay poder sino de parte de Dios. Mir beeindruckt zum Beispiel, dass der Herr Jesus genau diese Perspektive immer im Blick gehabt hat. A mí me impresiona cómo el Señor Jesucristo siempre tenía esta perspectiva frente a sí. Als verurteilt wurde von Pilatus, cuando él fue juzgado por Pilato. Una de las preguntas war, bist du ein König? ¿Eres un rey? Die Antwort von den Herrn war, la respuesta del Señor era, und das sollten wir ganz bewusst wissen als Christen, y eso deberíamos saberlo nosotros bien conscientemente como cristianos, mein Reich ist nicht von dieser Welt. Mi reino no es de este mundo. Es ist ein himmlischer Reich. Es un reino celestial. Und liebe Geschwister, das muss uns erstmal ermutigen, diesen Text und diesen Wort zu gehorchen, weil wir Bürger des Himmels sind. Y esto debería motivarnos a obedecer esta palabra, porque nosotros somos ciudadanos del cielo. In diesem Sinn sind wir auch, wird Paulus an die Korinther sagen, Botschafter des Herrn auf dieser Welt. En ese sentido le va a decir Pablo a los hermanos de Corintios, nosotros somos embajadores de Dios en este mundo. ¿Es das nicht so wunderbar? ¿No es maravilloso? Unser Verhalten soll auch zeigen, dass wir, Entschuldigung, aber ich muss das sagen, so, Bürger ein anderes Niveau sind. Nuestro comportamiento debe demostrar, disculpen, debo decirlo así, que nosotros somos ciudadanos de otra categoría. Bitte ohne fleischlicher Stolz. Por favor, sin orgullo carnal. Indem, das ist alles ein Geschenk Gottes, sino en humildad. Todo esto es un regalo del Señor. Wir dürfen uns doch anders verhalten als die normalen Menschen in dieser Welt und uns an die Macht oder die Mächte in dieser Welt zu unterordnen, sollte für uns kein Problem sein. Nosotros debemos comportarnos a la medida de ciudadanos celestiales y obedecer a las autoridades de este mundo no debería ser para nosotros ningún problema. Aber der Herr Jesus hat auch den Pilatus gesagt, als gesagt hat, weißt du nicht, dass ich die Macht habe, dich zu töten oder dich leben zu lassen? Pero también Jesús le dijo a Pilato, cuando Pilato le dijo, ¿no sabes que yo tengo autoridad para matarte o para dejarte con vida? Sagte der Herr Jesus, le dice el Señor Jesús, du hättest keinerlei Macht über mich, wenn sie dir nicht von oben gegeben wäre. Tú no tendrías ningún poder sobre mí si no te hubiese sido dado de arriba. So soll ein Christen leben auf dieser Welt. Así debería vivir un cristiano en este mundo. In der Bewusstsein, dass die Menschen, die Macht haben diese Macht von Gott empfangen. Con la conciencia de que aquellas personas que tienen poder lo han recibido de Dios. Nämlich nicht alle die Menschen in die Macht wissen, dass seine Macht von Gott gekommen ist. Die meisten wissen das nicht. Por cierto, no toda la gente en el poder sabe que han recibido el poder de Dios. La mayoría no lo sabe. Aber wir sollen das wissen, pero nosotros debemos saberlo. Die zweite Grundlage hier, la segunda razón aquí en Vers 3 bis 4, en los versos 3 a 4, ist, dass die Regenten Gott dienen. Es que la gente en el gobierno sirven a Dios, indem sie Rächer sind zur Strafe für den, der Böses tut.
en el sentido de que son vengadores en contra de aquellos que hacen el mal. Und deswegen sagt hier Paulus in Vers 3, zweiter Teil, y por eso dice Pablo aquí en el verso 3, la segunda parte, willst du dich aber vor der staatlichen Macht nicht fürchten? ¿Quieres no temer de las autoridades? So tue das Gute und du wirst Lob von ihr haben. Haz el bien y vas a tener alabanza de ellos. Es gibt so viele Gesetze. Ich habe sogar gelesen, dass auf die deutsche Sprache, also man meint dabei auch Österreich und der Schweiz und natürlich Deutschland, mehrere Gesetze gibt auf dieser Welt auf Deutsch als in einer anderen Sprache. Algunos dicen que hay más leyes en el idioma alemán que en otros idiomas. Und das wundert mich nicht. Y eso no me sorprende a mí. Da ist eine Gesellschaft, die bewusst davon ist, wie wichtig Gesetze sind. Porque es una sociedad que ha llegado a ser consciente de lo importantes que son las leyes. Und jede technische Entwicklung verlangt ein neues Gesetzaufgabe. Y cada avance tecnológico requiere un desarrollo de nuevas leyes. Zum Beispiel, wir haben schon die Technologie für autonomen Autos hier in Deutschland. Por ejemplo, ya tenemos la tecnología para tener autos autónomos aquí en Alemania. Also Autos, die allein fahren. Autos que conducen solos, wie der Herr Elon Musk jetzt in Brandenburg baut. Como los que ya está fabricando el señor Musk en Brandenburg. Aber die Gesetze davor haben wir noch nicht. Pero las leyes para eso todavía no las tenemos. Aber ich glaube, die Leute arbeiten schon dabei. Pero yo creo que ya hay gente trabajando en eso. Und so kommen immer neue Gesetze zustande. Y así se desarrollan nuevas leyes. Und wir müssen nicht alle diese Gesetze wissen, sonst werden wir verrückt. Y no debemos saber todas estas leyes, si no nos volveríamos locos. Es ist interessant, wenn man nach seinem Gewissen und nach dem Wort Gottes lebt, merkt man, wie man leicht findet, die Gesetze zu gehorchen. Cuando uno vive de acuerdo a la palabra de Dios y de acuerdo a una conciencia limpia, se da cuenta uno que sencillo es obedecer las leyes de este mundo. Weil viele Gesetze sind genau dafür bestimmt, dass die Menschen keine böse Sache verwickeln. Porque algunas leyes están hechas exactamente para que la gente no haga cosas incorrectas. Aber ein Mensch, der ein gutes Gewissens ist, kann sozusagen automatisch ein Leben nach dem Gesetz leben. Pero una persona que vive con limpia conciencia, por así decirlo, puede vivir automáticamente de acuerdo a la ley. Lob werden diesen Menschen von den Machthaber empfangen. La gente que obedece las leyes va a recibir alabanza, dice de ellos. Ich glaube, ich habe schon euch mal erzählt, yo creo que ya les conté esto. Aber ich habe 2010 bin ich hier nach Gelsenkirchen gekommen, pero yo vine aquí a Gelsenkirchen en el año 2010, dank meiner Frau, die deutsche Bürger ist. Gracias a mi esposa, que es ciudadana alemana. Dann war für mich ziemlich einfach, die ganze Papiere zu schaffen und einen Aufenthaltstitel zu bekommen. Entonces era para mí un poco sencillo recibir el permiso de residencia acá. Aber trotzdem musste ich einiges achten, pero a pesar de eso tenía que llenar con algunos requisitos. Die erste Woche, als ich mich angemeldet habe und bei den Ausländerbehörde war, hat die Beamte da bemerkt, dass ich sogar mehrere Papiere hatte, von was ich brauchte. La persona que me estaba atendiendo ahí en la oficina se dio cuenta en extranjería que yo traía más papeles de los que necesitaba.
Und alles, was übersetzt werden musste, kam schon mit Übersetzung und alle die Stempel, die notwendig waren. Y lo que debía ser traducido ya venía traducido y con todos los sellos que debía tener. Ich musste kein Papier nachholen. No tuve que traer otro Papel. In einer Woche war alles fertig. Nächsten Monat habe ich meinen Aufenthaltstitel bekommen. En una semana estaba todo listo y al mes siguiente recibí mi residencia. Aber ich musste ein Jahr später wiederkommen zum Ausländerbehörde, damit ich beweisen konnte, dass ich Schritte oder Fortschritte in meine Integration gemacht habe. Pero un año después tenía que venir otra vez a la extranjería para demostrar que había hecho avances en mi integración. Und da sollte ich eine Verlängerung meiner Aufenthaltstitel bekommen. Y ahí iba entonces a recibir una extensión de mi permiso de residencia. Und nicht vergessen bitte, hat der Beamte gesagt, por favor no olvide, dijo la persona, die Frau mitzunehmen, traer a la esposa. Und da war ich ein Jahr später und habe ich angefangen, mit meiner Frau natürlich, habe ich angefangen mit der Beamte zu reden, meine Papiere zu zeigen. Und ich wollte noch ich glaube damals hatte ich schon mein B2 gehabt in der deutschen Sprache, creo que ya en ese momento tenía mi nivel B2 y comencé ahí a mostrarle mis papeles a la persona. Und ich wollte genau mein Zertifikat von B2, von meinen Papieren nehmen und zu zeigen, dass ich ya die Sprache gelernt habe. Y entonces iba a tomar mi papel para demostrarle a la persona que había aprendido el idioma. Und dann sagte der Mann y dice la persona, lassen Sie das, deje eso ahí, wir reden ja auf Deutsch hier. Sie kommen ja ohne Dolmetscher hier und wir reden Deutsch. Sie kommen schon Deutsch. Y me dijo, deje esos papeles ahí si ya estamos hablando aquí alemán. Usted vino sin traductor, estamos hablando alemán, usted no necesita demostrar más. Und hat natürlich auch meinen Aufenthaltstitel verlängert. Y por supuesto me prolongó la residencia. Son solche kleine Momente, wo man ein Lob von den Menschen in der Macht bekommen darf. Un momento donde uno puede recibir como una alabanza de parte de la gente en autoridad. Und wir haben einen Spruch auf Spanisch y tenemos un dicho en español, el que nada debe, nada teme. Wer nicht schuldig, muss sich nicht fürchten, wörtlich übersetzt. Wahrscheinlich gibt es so einen Spruch auch auf Deutsch. Aber wenn du nicht schuldig bist, dann brauchst du dich nicht fürchten. Si tú no tienes deuda, tú no debes temer. Und darum geht es im Text hier. Wenn du ein Leben lebst in guten Sachen, brauchst du keine Angst haben. Si tú vives una vida correcta, no debes tener temor. Und dann wiederholte Paulus hier ab Vers 5 y entonces repite el apóstol Pablo aquí en el verso 5, es ist notwendig, untertan zu sein, auch wegen des Gewissens willen. Es necesario estar sujeto también a causa de la conciencia. Ein Grund dafür natürlich ist der Strafe oder Zorn, wörtlich gesagt. Una de las razones es, por supuesto, el castigo o la ira, traducido literalmente. Aber auch wegen des Gewissens ist es notwendig, untertan zu sein. Pero también a causa de la conciencia es necesario estar sujeto. Das heißt, liebe Geschwister, unser Gewissen, der Heilige Geist in uns, aber auch an die Menschen, die den Heiligen Geist nicht haben, die haben auch dieses Gewissens. Eso significa, amados hermanos, que el Espíritu Santo en nosotros, pero también aquellas personas que no tienen al Espíritu, ellos tienen también conciencia. Unseres Gewissens kann uns zeigen, was richtig ist. Nuestra conciencia nos puede demostrar lo que es correcto. Sofort du etwas, was nicht richtig ist, tust, kommt dein Gewissen ins Spiel.
De inmediato cuando tú haces algo que no está bien, tu conciencia comienza a trabajar. Manchmal macht man, so sage ich mal so, als Zufall so was Böses, was als Böses gesehen wird. A veces uno puede hacer quizás por accidente algo que puede ser visto como malo. Ich habe zum Beispiel einmal, als ich hier 2009 unterwegs war in Deutschland, ein billiges Ticket gekauft. Eigentlich habe ich das nicht gemacht, sondern ein Kollege hat das für mich getan, der sich mit diesen Automatenmaschinen sich kannte, dachte ich. Realmente me compró un amigo allá por Heilbronn el ticket, un ticket barato en una de esas máquinas y él se conocía esa máquina, pensé yo. Eigentlich hat der Kollege nur Auto gefahren. Realmente ese colega solo manejaba auto, er wusste nichts von Tickets, no sabía nada de Tickets. Dann hat er mich ein Ticket gekauft, die ich meinte, das war ein billiges Ticket für meine Strecke, 15 € hat das gekostet. Para el viaje que yo iba a hacer, yo pensé, sí, está barato ese tren, 15 €. Ja, war ich froh mit meinem Ticket, billiges Ticket, den Zug. Andaba alegre yo ahí con mi ticket barato en el tren. Dann sagte mir ein Kontrollierer, me dice un controlador, ich konnte kein Deutsch, da habe ich versucht in Englisch mit ihm mich zu unterhalten, no sabía alemán, así que me comuniqué un poco en inglés con él. Das ist ein Ticket für ein Kind, hat er gesagt. Este es un ticket para un niño, dijo él. Und dann habe ich ihm erklärt, wie ich das Ticket hatte und so weiter. Entonces le expliqué cómo yo había obtenido el ticket. Dann war er so nett, hat mich geglaubt y él fue tan amable, me creyó. Das war wichtig natürlich, era importante. Und dann musste ich ja keine Strafe bezahlen. Y no tenía que pagar ninguna multa, musste nur der Unterschied im Preis bezahlen. Tenía solo que pagar la diferencia en precio, 20 € ungefähr, 20 € und hat das Kind-Ticket genommen und mir ein neues Ticket gegeben. Y se quedó con el ticket de niño y me dio el nuevo ticket. Ja, es ist notwendig. Aber wenn ich gewusst hätte, wäre von meiner Seite, ich bin schlau hier, ich werde was sparen, pero si yo hubiese sabido, me voy a poner listo, voy a ahorrar algo aquí, ich kaufe dieses billiges Ticket, voy a comprar este ticket más barato, hoffentlich werde ich nicht erwischt, espero no ser descubierto, dann hätte ich vielleicht die ganze Zeit Unruhe gehabt. Entonces hubiera estado intranquilo todo el tiempo. Und das macht das Gewissen. Y eso hace la conciencia. Hier kommen die Steuern zum Spiel. Unsere Steuern zu zahlen, ist es ein Beweis von dem Dienen der Machthaber. Das ist sehr interessant. Als Grund, warum wir Steuer bezahlen hier oder Zoll für die Waren, die von Ausland kommen zum Beispiel, dann bezahlt man Zoll. Das ist eine Art von Steuer, ein Aufpreis. Oder Steuern, die man bezahlt, will oder nicht, quiera o no, los impuestos que se pagan o los impuestos a los bienes que uno trae del extranjero. Aber das ist interessant, die Begründung hier, warum wir Steuer bezahlen, ist, weil diese Menschen in Macht Diener Gottes sind. La razón por la cual nosotros pagamos impuestos, dices, porque esta gente en el poder son servidores de Dios. Nochmal, sie wissen meistens nicht, dass sie Diener Gottes sind. Otra vez, ellos normalmente no saben que son servidores de Dios, aber wir sollten das wissen, pero nosotros deberíamos saberlo. Vielleicht will dir diesen Predigt ein bisschen helfen, deine Steuer mit Großzügigkeit und ohne Schmerz weiter zu bezahlen. Quizás te va a ayudar esta prédica para seguir pagando tus impuestos sin dolor y con generosidad.
Sie sind Gottesdiener, ellos son servidores de Dios. Liturgos ist das Wort auf Griechisch. La palabra en griego es liturgos. Das ist das gleiche Wort, das wir zum Beispiel für Liturgie benutzen. Es la misma palabra que usamos para liturgia. Das ist die Ordnung in unserem Gottesdienst hier. Es ist el orden del servicio aquí. Liturgos war die normale Wort in den griechischen Land für die Menschen, die in der Regierung waren. Esta palabra era la palabra normal para la gente que estaba en el gobierno en Grecia. Aber im Neuen Testament finden wir dieses Wort Liturgos nur für Diener in religiösen Sinn, außer in dieser Stelle. Pero esta palabra en el Nuevo Testamento la encontramos para describir a la gente que sirve en un contexto religioso, excepto en este pasaje. Und hier wird zweimal gesagt, dass diese Menschen Diener Gottes sind. Y 2 veces se va a repetir en este texto que estas personas son servidores del Señor. Also, und zum Schluss sagt Paulus hier, wir leben nach dem Prinzip. Y para cerrar, dice Pablo aquí, vivimos de acuerdo al principio, gebt allen, was ihr oder ihnen schuldig seid. Denle a todos lo que le deben. Die Steuer, Steuer. Die Fürst, Fürst. Und so weiter. Zoll und Ehre. Und so wird dieser nächste Abschnitt anfangen, dass wir kein Mensch etwas schuldig sein können. Y así va a comenzar el siguiente verso de que no debemos deberle nada a nadie. Al que le debamos impuesto, impuesto. Al que le debamos temor, temor. Y así sucesivamente hasta honra. Gibt es aber eine Ausnahme, hay una excepción, was die Apostel zum Beispiel in Apostelgeschichte 5, 27, 29 bemerkt haben, que los apóstoles observaron en Hechos 5, 27 a 29, man muss Gott mehr gehorchen als Menschen. Juzguen si es justo obedecer a Dios antes que a los hombres. Nämlich, ich habe von Pastoren gehört, bei dieser Pandemiezeit, die gesagt haben, genau mit diesem Text, man muss Gott mehr gehorchen als Menschen. Durante el tiempo de la pandemia hubieron pastores que dijeron, hay que obedecer a Dios antes que a los hombres. Und damit meinten sie, wir werden keinen Abstand halten in die Gemeinde, wir werden keine Maske tragen und jeder darf kommen, wie es will, ohne Impfung und so weiter. Y con eso querían decir, no vamos a traer mascarilla, no vamos a guardar distancia y cualquiera puede venir como quiera sin vacunarse, etc. Und die haben diesen Text gebraucht, um zu beweisen, wir müssen Gott in erster Stelle gehorchen als die Menschen. Y usaron este texto para decir, debemos obedecer a Dios antes que a los hombres. Nur, die haben den Text nicht richtig gelesen, solo que no estaban leyendo el texto correctamente. Jesus hat gesagt, geh in alle Nationen und mach sie zu Jüngern. Jesús dijo, vayan a todas las naciones y hagan discípulos. Und diese Menschen wollten die Apostel verbieten, in den Namen des Herrn Jesus zu predigen. Y estos le querían prohibir a los apóstoles que predicaran en el nombre del Señor Jesucristo. Da ging nicht Masken oder sowas. No se hablaba de mascarillas o de eso. Man muss wirklich ganz bewusst das Wort Gottes respektieren und richtig anwenden. Uno debe realmente respetar la palabra del Señor y aplicarla apropiadamente. Oder was ist mit den Freunden zum Beispiel von Daniel? An ihnen wurde gesagt, ihr müsst diesen Götzen anbeten.
sonst wird ihr bestraft mit dem Tod. A ellos se les dijo, ustedes van a adorar a esta estatua o ustedes van a ser castigados con la muerte. Was haben sie gemacht? Sie waren ungehorsam auch. ¿Qué hicieron? Ellos también fueron desobedientes. Was hat Gott getan? ¿Y qué hizo Dios? Der hat ihnen gerettet. El Señor los salvó. Und das war ein großes Zeugnis für die Ehre Gottes in Babylon und auch für den König damals in Babylon. Y eso fue un gran testimonio para la ciudad y para el rey en ese tiempo. Also, aber bitte nicht so ein Test oder so eine Erfahrung für jede Rebellion auszunutzen. No vayan a andar usando, por favor, un texto como estos o un ejemplo de estos para cada rebelión. Es gibt natürlich Sachen, wo Menschen uns einiges verlangen, die nach unseren Prinzipien, nach dem Wort Gottes nicht richtig sind. Quizá van a haber momentos donde se nos exija hacer cosas que de acuerdo a la palabra del Señor no son correctas. Und da müssen wir uns an das Wort des Herrn halten. Y ahí debemos atenernos a la palabra del Señor. Deswegen gibt es Christen, die verfolgt werden. Por eso hay cristianos que son perseguidos. Weil ihnen wird verboten, das Evangelium zu predigen, das Bibel weiterzugeben. Porque se les prohíbe predicar el Evangelio, compartir la Biblia. Die machen es trotzdem. Si ellos lo siguen haciendo, weil Gott uns gesagt hat, das müssen wir tun. Porque el Señor nos ha dicho, eso hay que hacerlo. In diesem Kontext erleben viele von unseren Geschwistern auch Verfolgung. En ese contexto, muchos de nuestros hermanos viven persecución. Also, lass uns ein ruhiges Leben leben. Und wenn wir nach dem Wort Gottes wandeln, dürfen wir uns nicht fürchten von den Menschen, die die Macht in dieser Welt haben. No debemos tenerle temor a la gente que tiene poder en este mundo si caminamos de acuerdo a la palabra del Señor. Ich möchte für euch noch beten. Quiero orar. Lieber Vater im Himmel, ich danke dir, dass dein Wort für uns immer wie ein Licht ist. Te doy gracias, Padre, que tu palabra para nosotros siempre es como una luz. Schenke du uns immer Weisheit, nach dein Wort zu leben. Danos, Señor, sabiduría para vivir de acuerdo a tu palabra. Als Bürger des Himmels, dass wir sind, Herr, como ciudadanos del cielo que somos, dass wir auch die Menschen zeigen können, dass in Christus ein neues Leben gibt, que le podamos mostrar también, Señor, a las gentes que hay nueva vida en Cristo Jesús, auch indem wir unsere Menschen in der Regierung untertan bleiben, también en cuanto nosotros permanezcamos obedientes a las personas en el gobierno. Und wie du uns, Herr, an einer Stelle ermutigst, lass uns für diese Menschen weiter in Gebet bleiben. Y como nos animas en otro punto de tu palabra, Señor, danos la gracia de seguir orando por estas personas, damit sie zur Erkenntnis der Wahrheit kommen können, para que ellos vengan al conocimiento de la verdad. En Jesu Namen, Herr. Amen.